ISL player le I-League player te solmanga kolsi pan la hola ania ai dei sang ni somni pali atan in buat seitene Colosseum Sports Stadium an practice lai kaman tilang dona an zinga hianin veteran player puar siatela ni po fitness thato khom mai in khela monoma ato thlengin milo thlir puituring kan somi kan nge ni chu